Hatice Nazlınen baar keldi, arpaçıq soğan saçalar. Degiz, degiz. Sırada qaç dane saçasız, Hatice? Dört. Dört dane. Degiz saçasız? E. Arpaçıq. Soñ bu ne saçasız? Soğan. Soğan? Toçno soğan, sarımsaq degil? Yoq. Soğan. Nazlı o taraftan saça. Dört dane, dört dane bir sırada. Nazlıcığım, sende qalınca sıra, oluysıñ uzaqça da tekrar almay. A bereciz, baq. A bunen degiz yap, uzaqça da saç. Aşıqma, aha. Degiz sıra yap. Aha, boş yeri qalmasın. Nazlınen Hatice arpaçıq soğan saçalar. Hatice, çekil tekrar bu tarafa. Aha, devam et. Yetsin sıraya. Maşallah qızlarıma. Güzel. Daha soñ üstünde köprecik yaparıq, suvarırıq. Soñ soğan ösecek, öyle, qızım? Soñ salat yaparız bize. Yeşillik çoq olsun azbarda. Dün biz anda taraqot saçtıq, maydanoz saçtıq, atqulaq saçtıq. Salata saçtıq. Endi sarımsaq qarbaba saçtı. A biz soğan saçayıq, öyle, qızım? Maşallah, degiz-degiz saçıñız. Nazlı yetecekmi Haticeciz? Bilmeyim, çoqtan. Nu, güzel, Hatice kayacıs var. Degiz, degiz. Hatice, tezce saç, baq da taka nasıl tez-tez saça. Degiz, degiz, tez-tez. Dört, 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 dört. Maşallah qızlarıma. Soñ salat yapacağız mına. Maşallah, maşallah. Nasıl güzel. Belin ağırtı qızım. Ve Hatice'ye çoqça Maşallah. Saç qızım boş yerleri. Maşallah, maşallah. Bana bak. Nazlı, soğan faydalı, qızım? Pek, pek. Pek faydalı? Ayt, tarif et, köster küçük arpaçığını. Köster bir soğancığı. Nazlını saçmaya kerek. Başnen tepeye, öyle? Mana başım. Dibe. Aha. Nazlıcığım, a bu eñ soñunda sıraya, ha? Saç, qızım, qalmasın. Çoqça saçarıq, güzel ösecek. Soñ ne yapacağız soğannen? Ne yapacağız soñ soğannen? Ne yapacañ, qızım? Yaparıq salat, lahmacun. Lahmacun nasıl? Aha, yeşil. Faydalı soğan? Pek. Cozli aş. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.